Ваенна-палявыя кадэцкія зборы на 61-й авіябазе праходзяць ужо чацвёрты год. Тут, у лагеры, кадэты вучацца падпарадкоўвацца, выконваць аператыўна і правільна пастаўленыя задачы, разважаць. Ім тут радыя і ведаюць, чым напомніць час, каб ён быў цікавым і карысным. Здесь они увидят жизнь базы, опять же, поживут в полевых условиях, это в палатках. Для них тоже что-то новое, приятное. Ну а мы, как всегда, окажем помощь, научим и покажем для них также организацию полетов. У такім лагеры кадэты праходзяць агнявую і страявую падрыхтоўку, вучацца аказваць першую медыцынскую дапамогу. Акрамя таго, пабываюць у розных частках баранавіцкага гарнізона. Но я считаю, что учебно-полевые сборы – это важное мероприятие, помогающее учащимся кадетского училища, то есть, ну, то бишь нам, кадетам, ощутить себя как бы в армейской шкуре, как настоящие солдаты чувствуют себя, ну, в обычной их повседневной жизни. Доўжацца кадэцкія зборы ўсяго 5 дзён, а вось запамінаюцца потым надоўга, гавораць удзельнікі. І самае галоўнае, даюць практычны вынік, новыя навыкі і ўменні, якія потым спатрэбяцца.